por kamsha ti lastly kawai kan shpa pan kan mau yepi halor katuka scheme kabanging yo manta mo halor to ka scheme kabang yo manta katuka scheme ka ba pio arspa san po per downline kanong na preng jupi ki parang artatin ya katu pila bar comment sa po chat box kanong na preng jupi ki parang artatin ya katu katuka arspa san po per downline pikan mo katuka ba pio arspa san po bonus per downline mano parang confuse katu mano parang klumare katu ngan batay yepi manta sardandar dang kelumare at syai bahato ngan share pi de koi ngan share pi de ka screen mo ngan share pi kindia ta ka screen to katu gede offer mo POE mor kai offer POE mo katu ka bangala share pi ta okay katu gede offer mo katu gede ka ajing shisha ka ne gede ka scheme mentau banai pangiyo gede ka scheme mo pi toh ngan supani ipi ka dekatu tebangan subatai be pi ngangai pa philayo I sape I na po group ro mo katu kalong kumni katu gare ka kani ka scheme kalong kumni mo kamde tang ka offer klade ka kanja scheme kani kare ka scheme kong kumno kong ma pi offline yela de fishim 60 PV mo sabha kani ka offer ka ba ka management kong kumni pi offline yela de fishim 60 PV in single invoice kata kare ka babatai hang tu da pi pejam la batai hang tu mo la batai ha kani ka offer few offline fishim 60 PV in single invoice matang shis tang kawik invoice 60 PV above in single invoice ma few offline ti lada pi gai lada pi arab no way downline jo pi shapo mo pi arab way downline jo pi hang to kam kon tup tang direct downline baro kan but direct downline but indirect jo pi shapo kita ar kidi downline jo pi te kabomot balada don way new joining uba join menta Oktober lada ushim shis pa PV la ushim shis pa PV kumot philayo ars pasan thau tang no taw way downline la shainiam kumot don way new joining la ula bande direct ni ula bande indirect nakatim jong phiro tang ba phio ba ars pasan thau no way downline kemudur mentah mo motor mentah nakatim jong phio baro ka way ka team mo modur nakatim jong phi mentah baro ka way ka team modur mentah la da pidan mo nakatim jong phi baro ka nakatim jo pipa direct but indirect shapo lesi kadar do san po ki new joining matau banai ki shibe to offer kumur sa khen mo piken san po mo ki new joining nakatim jong pi into as pasan po kano piyo kumur tang nak scheme pi kamai khap arajar san spa tang nak ka scheme kumur khen bit baro ang to claim mention the direct ne when direct downline mo downline per downline kumut way downline la don downline jong pi na direct jong pi le ni indirect jong pi ru badang join menta Oktober la da ushim shispa PV ulaban shim multi invoice mo ulaban shim multi invoice baro khat kan ka yo mo baro khat pi ki offline baro khat pi yo tang ba pi offline kan ma wai le di warno plat pidan kam man shim 60 PV in single invoice 60 above in single invoice ka downline jong pi la don de ki phomot ki ba shim ki to offer tang ba pi le di Pim maintain ra pim pon poi ra pim shim ra 60 PV and single invoice shajrong pim yo ara watang stingka ma pim yo ara wat stingka tego mo pim te bang ki team jopi promote bai ki team jopi support markin bon bai ki joining na team ko jopi mo ban chi mechanic mo pim maintain lu pai ladi 60 PV and above 60 PV and above in single invoice tang ka week invoice mo khnang ba ki dawlan jopi la don ki ba shim ya katu takarang ngoi pi bakat tim jong pi le se de ka tim ki bahe kini ka tim jong pi ka bakam he ki tim jong ki director labon ki bahe mo di subu mata la pi promote bhai ka ne pi kai bhai ka ne la don tang subu motor mata la don tang san phongot ko mo pi mena la don tang san phongot na ka tim jong pi baro ka wei la ki shim ki de new joining san phongot ki shim shispa point ko mo san phongot pi yo arspa san pho no way downline ko mo arspa san pho into san pho khararja san spa kerarja sam spa mo pi kadon pada sakawai ka kriteria kong kumni utu downline jong piu ban new joining udai ban join menta Oktober but iken nado ka second invoice iken re ka first invoice jong tu downline to laban shim no tu new joining jong piu laban shim no shipon lani ar point shwa bakan de ka first invoice nang ta sa shim pade shispa PV mo hadin pada usah shim no pan poi shispa kumur naikin shoy ko ka fast invoice shainam kumur bau tu downline jopi barang join claim kenre ka fast invoice mo ulaban shim no shwa tang point le ni ar point hadin ka ta sa shim no pan poi shispa bat pan poi shispa ulaban shim multi invoice
ula ban shim multi invoice kung ula ban shim shwa sa po san phone ro po ul sa pan poisi sparo kalong ta kumot ba tu dolan jompi ula rung kanya to ka scheme kumot dei ma phi ken ban yo e kata ka scheme dei ba yo tu new joining yo ma phi takra promote bai tu dolan jompi ki ba dei ki new joining no mabale kade ka bonus nam ta jompi kade ka scheme mo kade ka scheme kumot kar banang bon tim jompi ki new joining na ka tim jompi ki ba shibi ki ka offer kata phi nang he ka bonus kumot ba let's see if he qualified director ringkan par ke LOB ringkan par ke team building bonus ringkan par ki we ki fund plus biang bar ka tu ka scheme kan nolor katulap ko pio nolor katu ka boros pio plus biang bar ka scheme ka baka management ka ai kumot ars pasan po way u downline te menta pej iki di downline jopi ki barang saw ki ID ki bom pat shim tiare promote no menta promote no menta ki barang saw ka ID ki bala jon de September ki bala jon ki banai bala demo pila bar register biang iki sa sisen hauju offline register biang sa sisen kumot ba unlong no ba thamai ban le menta Oktober namar hang tu la mention ba tang ki ba join menta Oktober mo tang ki ba join menta Oktober di nado mane men ngadon mo ka training ka ba ka meeting nam ta ki team jo sar living ngoro pir ki bon ki palolong excited ba na balik yo i kini ka offer ki ba best pa kini ka offer ki ba best pa ya paro ki director mo ki don ki tinggi jom pisho po promote bhaye ki promote bhaye ki nang ta ha ka jo ko por hikairo ye kitu gidaulan jo pi bakin le langi kaju namar bali namar kitu gidaulan jo pi ru kilaban yo mo ti kapor kamsha kublishi bo ne kapor jong pi I wish you all the best ti hagane kapor ngan IT hai sarpol kendiat mo ba pen kod ek session setang 1 minit mo setang 1 minit kelakon dengan IT hai sarpol ba pen kod ek session ti kublish bo ne kapor jong pi I wish you all the best ublin kur ye pi sa nangi trai bha le bha la pidon kono ngin selang ye call na kapor ngin nang meeting ki conference call ki training ki bakar paper angkatan yang jonga kublish bon and wish you well namai perkur isar pol mo Hello, good morning everyone. Good morning leaders. Kendiat sarang adang don jingkeli habaya de berkat ka scheme. De sibuk kumanga mentang ala tit hisin mo ngaklam tit ndru po PV. De ngadang la emban tit biang sa kawe ke invoice ndru po PV. La sar la hoy. Kalong mo kalong. Pila ba ke fast invoice baik. Hoy. Okay. Ta sa kawe pada sa sibuk manga mentang ala tit ndru po PV dai. De isardon hapo jongar ila tit ndru po PV. De idon pat ki downline ki bahapo jong sardon kini joining ki ba tit sispa PV. Kato ka ars pak sarpo ka kun tang isardon ne ka poi chadu sangar san. Kapoi je piro sarmo namar ka tu la mention de. La mention ba per downline kemudian yo lang baro namar ka scheme. Namar ka scheme mo. Yo lang tu downline ru yo tu offline tu pasapor namar di downline jom ki yo. Yo lang. Okay, telah la syai sata very clear. To kubli shibun sa nam taka neka training ko pila aim ta damit. Warla kapor belang kor ru ngalen shibun bah saka bede bat jongi kilidas mo. Kabe debat kilidas. Dan yang idon tangki director sudah tengah try baru khoj gila syai bah. De sai simpat kubli shibun sar ya kaneka jinghikai ke jongpi ke bakordor bah. De haji syang idon kaman kapor sar ladang ngilek kendiat kumne mo. Kan tak tanya kapor ngile kapor bala metro mo de kapiang bah de kalian jangan ngasngo bakadon kam ladang ngile arsin stay mo in yo shibun ki idea na pi mo jing hikai jong pi de kuble shibun ni pisar sai simpat bat kuble shibun ya baro ki cross line ki tim ki jonga mo bala apply for ban attend mentakamen de kermen bakada session kala long kajing kerku na mentajong iwp de tang katahi nak bentajong aru all the best nam tam ta upnai berkoj leaders kepada nang ne kermen berkoj ni ya kamai ni yo tul blang tang katahi kubli shibun and wish you well. Okay, wish you well baro mo.